Abafundi kwisikolo samabanga aphakamileyo i-Toli, cebokuhle eSajonisi eMpuma Koloni bathi bazakuzimisela kulonyaka ukuze bafumane umyinge we-100%. Abafundi bebanga lika-Grade 12 baqalile ukufunda kwesisikolo izolo. Abafundi baka-2019 baphumelele ngomyinge we-95.6 ekhulwini. Sele kushiyeke nje iveki kuvulwe izikolo. Abafundi kwesi sikolo babuyele esikolweni nanjengoko sisaziwa ngokwenza abafundi abaphuma phambili ephondweni. Abafundi bebanga leshumi kulonyaka bathemba ukuhamba kulo mzila. Ukuvula kuqala kunezinye izikolo kuyanceda kakhulu because we catch up more on the grade 11 work and then grade 12 work, so that xa sesivula sonke like izikolo zonke sibe sesiphambili in order to improve i-results zethu. Ndizawulungisa ii-results zam zibe bhetele neza last year. So ke ngoku mna ndicinga uba ndibethe i-physical sciences ne-life science ne-maths, i-medicine le ndifuna ufike ndenze varsity ndizofike ndi-admithwe early kuyo. Abafundisintsapho bathi uluntu ludlala inxaxheba kweziphumo nakuba esi sikolo sisezilalini. We are getting i-results noko ezintle kuba oko we are maintaining i-results as more than 90%. So when xa uthetha nge-results sithetha ngento e-more than 90%. Asikwazi uba sithethe ngenye into. Yiyona nto esihlala sifuna uba noba ithini imeko yethu kodwa ii-results zethu maziyofika kule target yethu sihlala sifuna sifumane 100%. Abafundi abane baza kuwongwa ngeebhasari ngumphathiswa wezemfundo ephondweni nanjengoko bephumelele emagqabini kwibanga leshumi. Ndingulwandile Mbulali, ePort St John's.